Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv yuav los thaij peb ua qhiav dub na. Ua cov qhiav dub no ces yog kuv cov, es yog kuv cog na. Kuv yuav muab nws ua qhuav, kuv tsis muab muag nyoos ces kuv tias kuv nyob los nyob ces kuv muab nws ua qhuav na, ces kuv muab kaus ntug me me aiv li ib yam qhov nej pom ntawm no, kaus me me sab nraud, kaus me me sab hauv no no. Muab kaus li no es mam muab phua ua ob sab. Yog tej ntiv loj loj ces phua ua ib sab tej ntawd. Yog cov ntiv loj loj ces muab phua ua peb daim na, ho yog tias cov me no ces ob daim xwb. Muab kaus me me li no. Muab kaus me me li no ces mam muab phua na. Hnub no ces kuv tus dab laug wb ob leeg kaus ib hnub lawv ib phiab no xwb na. Kaus tsis sai kiag thiab, kaus qeeb tas zog. Muab tsom ze ze no rau nej saib, cas nkaus tsis pom tseeb li. Kaus ib hnub ces lawv ib nyuag phiab li no xwb na. Kaus tsis sai kiag li. Cov ntawm no yog cov muab phua lawm na. Kuv muab phua lawm tab sis mas qhov niag saum toj no no ces kuv muab tsaug dej lawm nws zoo nkaus nws dawb dawb no na. Zoo nkaus li nws dawb dawb, muab tsaug dej lawm. Nws zoo li no na. Yog tias nej cov nej cog laib qhiav, nej ho tsis tau ua dua no los nej ho saib seb thiab nej ho ib co nej ho ua li cas na yom. Kuv los kuv kuj tsis tau ua dua thiab na, kuv nyuam qhuav ua thawj thawj zaug zaum no xwb. Kuv twb muab cov ntawm no ces muab ua li no na, ces muab tsaug kom dawb dawb li no, ces mam muab coj mus hau na. Muab coj mus hau pab mas li ntawm 1 xuab moos los 1 xuab moos tawm ntawm na. Kom koj saib kom nws dub dub lawm ces koj mam muab nws tsaws ces mam muab npo coj los mus ziab, ziab li ib vas thiv tej ntawd ntag los ces nws qhuav lawm na. Kuv twb ziab ib co nram no na, cov nram no yog kuv coj peb mus saib ua ke. Cov nram no yog nag hmo tsaus ntuj kuv hau es tag kis no kuv nyuam qhuav muab npo coj los ziab tab sis mas zoo li hnub no tshav tsis kub heev, ces ntshe nws yuav tsis qhuav pes tsawg na. Kuj qhuav zog dig lawm thiab tab sis mas hnub no tshav ho tsis tshua kub heev. Thaum koj ua tau mas nws loj loj kawg nkaus na, tab sis koj muab ziab tau los ces nws me me qhuav ces nws me me aiv lawm xwb na, nws tsis loj heev lawm. Ces muab coj los ziab li no na. Kuv nyuam qhuav ziab tag kis no xwb thiab hnub no tshav twb tsis kub na, nws twb me zog li no na thiab nws kuj qhuav ua dog ua dig li no thiab. Muab coj los mus ziab li no, ziab li ntawm ib vas thiv tej ntawd. Ziab li ib vas thiv ces nim no kom nws qhuav qhuav kawg nkaus na, koj muab dam ces kom nws nim no nkig nkuav xwb na. Ces koj muab nws coj los cia mas nws thiaj li tsis tuaj pwm na. Ho yog koj ziab nws tsis qhuav ces koj muab nws coj los cia nws tuaj tuaj pwm na. Koj muab hau li no ces koj muab ziab li ntawm ib vas thiv na, koj ziab ntxiv zoo nkaus nws twb qhuav lawm na. Ces ho lub lauj kaub ntawm no ces yog lub hau na, cov kua duab duab no mas tsis muab pov tseg li os. Tsis muab pov tseg li ces koj rov qab hau dua xwb na, koj hau ces txhab dej txhab dej ntxiv xwb, peb yeej rau dej tsawg tsawg li no xwb os. Peb rau dej tsawg tsawg li no xwb ces hau kom cov qhiav puv nkaus lub lauj kaub na, ces nws ntshawb tuaj ces nws yeej yuav dub lawm. Ces cov dej no ces yeej tsis pov tseg li os, koj yuav tsum hau kom tag koj cov qhiav kom koj cov kua hauv no nws nyeem nyeem kawg nkaus na. Koj hau ntau ntau lawm ces cov kua no yeej nyeem nyeem kawg nkaus vim tias nws los cov kua tshuaj kua dub dub ntawd ntau ntau kawg nkaus rau hauv cov dej no. Ces koj mam li, cov qhiav koj ziab no, koj saib nws twb qhuav qhuav na ces koj rov qab muab coj los rau cov dej no ib lwm na. Koj muab coj los rau cov dej no ib lwm ces nws yuav tsuav cov kua dub dub hauv no ces nws yuav zoo nkauj lawm na. Rau qhov tias koj muab ziab li no nws kuj zoo nkauj kawg lawm thiab tab sis mas nws kuj tseem tshuav cov tawv uas dawb dawb no na. Tshuav cov tawv uas dawb vog li no na, ces nws tsis tshua zoo nkauj heev. Ces koj yuav tau muab, thaum uas nws twb qhuav qhuav kawg nkaus ntawd lawm ces koj yuav tau muab cov rau cov dej no ib lwm dua na. Koj muab cov dej no rov qab coj los ywg nws ib lwm, muab nws rau ib lwm rov qab coj mus ziab ces nws cov tawv los nws tsuas xim dub dub lawm ces cov qhiav yuav qhuav tau zoo nkauj kawg nkaus na. Ces kuv yeej ua li no xwb, kuv kuj ua tau ib qho rau hauv tsev lawm thiab. Qhov no ces kuv nyuam qhuav ziab hnub no xwb na, ho tseem tshuav ib co ces twb tsis tau kuam, ho tseem tab tom pib kuam cov pem no xwb. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam ua es yus ho cog tau, yog hais tias ib yam qhiav ho tsis tshua tau nqi ho xav tias yuav muab qhuav no ces ho coj los ua li no los yeej tau ib yam nkaus na yom. Kuam me me raws ntug no xwb na. Koj kuam tau ces koj muab phua ob sab ces koj coj los tsau dej kom nws huv huv ib yam kuv phiab ntawm no na ces koj mam muab hau. Es nej ho sib cog caum kuv mam li ho maj mam thaij thiab rau nej saib seb nws ho yuav zoo li cas. Cov ntawm no ces muab phua li no na. Thaum koj phua mas nws kuj dub tab sis mas muab nws tsau dej no ces nws cia li dawb dawb no na. Tab sis mas yog hais tias thaum koj muab coj mus hau los yog muab cub tau ces nws kuj ua xim dub dub zoo nkauj kawg nkaus li na. Ces koj muab ziab ces rov qab muab coj los nim no do ib lwm dej los yog tias koj rov qab muab coj los tsaug ib lwm ntxiv cov kua dub dub, nws cov kua qhiav dub nciab ntawd na, ces nws yuav yog xim zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo li no na. Ces kuv los thaij li no rau peb saib xwb. Yog tias nej leej twg ho nim no tsis tau ua dua los ho xyaum, ho yog hais tias nej cov nej ho twb paub paub ua lawm los nej ho qhia thiab hais tias seb nej ho ua li cas es kuv ho paub, nej ho comment tuaj rau kuv na, nej ho qhia kuv thiab es kuv mam li ho xyaum ua ntxiv thiab na, rau qhov tias kuv tseem ua tsis tau tag. Kuv yuav muab ua kom tag ces kuv mam ib npam muag no na. Ces nws zoo li no na. Ces kuv thaij li no rau peb saib lawm xwb. Kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom me viv ncaus los yog cov me niam tsev phooj ywg sawv daws uas nej tseem los koom kuv thaum uas pib los txog rau thaum xaus no thiab na.